pathian in ka hranga ziangman a har mi a lo ati vekin a hranga chun ziangman thil har sa a lo tak tak ni tin mana thongne kum kul han khat February ni kul han nga tlongkai ni li pathian hranga thil har sa a mo keima chu boipa ka si mi mo e pathian ka si ka hranga ziangman a har mi a lo Jeremiah pungsom chumle pung ni changkul hon sari mi pakhat in Jesu Christ chu rundam tu le boi a chawsan ve ten a rundam na anga timi chu hi na hranga thilhar sa le boina ka simo a siding ka zum lo pathian hranga mina dam termo miswa rundam hi a har deuh pe timi chu hi kalau su ting miswa rundam ding chu a har deuh ding zianga tile hel i talo ding in miswa run swat na dinga pathian in afapa Jesu athla atul churonga pathian in anasabik mi mangbangsa nangmate ziang tikmani na to thaida loading mi alo to sak kumkha shem huni ta kha kumkha nun na ka alo thlen the si le na taksa dam ter ding chu har sa lo so na si churonga na luna dam ter ding in pathian na pantika a hal lo alo ti dingi cancer na nak thon na pantika cancer chu a on lo hu ham tampi ka man na tul tin alo ti ding tin ruatla pathian i hranga ziangman thil har sa a lo zianga tile keima chu boipa ka si mi mo i pathian ka si ka hranga ziangman a har mi a lo ati Jeremiah pungsom chumle pung ni changkul hon sari mina pakhat in a cancer na nak dam ding in thacham sak ding ifial adam nak ding hrangi thla ka cham huwa hi tin thu ka sim hi cancer na nak hi pathian hranga thil har sa silo pathian in ka hranga thil har sa ziangman na lo atimi hi na chinlong takin zumo tin tha ka pe zarkar tam non a rei nuwa kan hen a rasali amit thli thom siboi nena ka ba fe sali kanan nak a hliak thlai nuwa na taksa sunga cancer na nak ziangman ka munan lo in te tin pathian thang that pha in te ti khan nak anei du don mi rol tha nanun naka mangbangza ton te nang nei na tul si le chumi chu nanga theimi asive pathian in leilong tlu ni amak sak big mi mangbangza kom khonun na internal life allow pek zo churonga jenronga so afate son mi taksa dam nak mangbangza ton te ding chu a hranga har sating pathian in ka hranga ziangman a har mi a lo ati vekin a hranga chun ziangman thil har sa a lo tak tak thank you